karju api aphan pangthekthekthe atum areng ahu kapaso. Deihori Kudam Singnar arong along Deva Kangton ahem mechodet. Kheroni Police Station kaparlo Diangmukh ahithim along dumper a-truck kapachat pen penang an monit atum kethina. Kadokave kachinghon KAT News kelang rat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Phuloni Kania Bey arong along pini adap porphai sirkep apor malom pangthekthekthe atum karju api aphan areng ahu kapaso. Ingnam along kedo athai lapen kecho athai kave ajoksi monit atum kedo adung an kachopan aphan kevang ejon karju aphan pangthekthekthe atum anu lapen aphu ketheng ajok adim along pen thur un-edetlo. Laso alam Phuloni Beat Forest atum pen karjulong pen tongsekot pen adim along paledunsi akarju api aphan Phuloni Veterinary along an selangsi aphi thu Dokmoka Forest Range Office along an ponthulo. Se kelang pen melo pulote inglong along thondam thupo pusi raikom asaikhi atum pen pachini. Oh, laso bostu ke todam adap 8:30 baji along nelitum birta longlo. Anke birta longphit pen nelitum staff dak Phuloni account beat staff latum patoilo, adim amen ke Kania Bey pu arong. Highway pen 1-1.5 kilometer do-i. Anke nelitum birta longphit pen staff toiphitlo. Anke hadak rescue damlo. Rescue dam ahut inut ta monit chetongte. Lasi for further nelitum dak eitu Phuloni veterinary daksi selanglo ajalo. Non doctor kipu ateng ke meji pusi. Ante labangso api ke kosonsi kesung kachetong longpoplo? Kesung mane lake ho inglong pensi kevang bon. Amat komatlo ne ho pu pen nangkeplung lasonpo. Amat kephere ajat pu amat plains along vangjuilo. Lalo. Ante non ke laso api ke natong nanglitum kobi ponthupo ne? Non abangke nelitum dak head range office Dokmoka, Western Range Dokmoka, hadaksi for further treatment, se kelang aphan. Hadaksi biponpo pulo. Lapen medet pulote ako nangtum konat tong pathai chupon? Medet pulote mo ako habit along mesen adim ason. Hadak pulo dun. Api men nangli than ba ima, api le nila. Men ke, ini ke bang pupu ke Ram Saguli pupu he. Ili Arleng alam pen ke ason pa? Karju. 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 Deihori Kudam Singnar arong along Phaikuni niphai 6 ajo porphai phora achitim apor malom Manik Terang Deva Kangton adim ahem pen amat me kechodet abirta nangle. Pherangke atum kahumri dam ahut kapachini pon ateng pulote Deva tonthom sose ke me chodetlo. Lapen kapangreng avo sitame api aso, kasu phole lapen akaprek kaprek angton pen lakh thom sose ahormu nahoklo pusi ahem ahemphu atum pen pherangke atum kahumri dam ahut pachinidun. Hidipi High School along Phaikuni niphai 6 arni adap porphai 10 apor malom pen KSA Jameson Timung, Tiripi Amei atum kapinkhat ateng pen KSA Hidipi Branch lapen KSA Rongpi Rongthom Sub Branch atum pen paterpi ponsi KSA Leadership Training kapadopon. Leadership Training along Roson Rongpi pen mei athepi kapachini pon aphi kachetongdun aluhi atum aphan pachini ponthu. Rongpi Rongthom Sub Branch Committee ameiphu The-ang Rongpi pen kachari pon amei along aluhi aman pen KSA Tiripi Amei pen meiphu barim Robin Teron, KSA BDC ameiphu Moniram Teron, BDC pachethang chunbang Longbir Singh Tisso, lapen BDC dihin rimbang Waisong Rongpi pen chenglok KSA branch along klembangphu bangphi atum chetongdunsi KSA Leadership Training along ardi pidun. Labangso KSA Leadership Training kapadopon along KSA Hidipi Branch lapen Rongpi Rongthom Sub Branch atum aphan KSA Tiripi pen kevang lapen KSA Bokajan District Committee atum pen penang an ardi dojot alam chethan chimum ponsi mei mesen pen pachunpon. Ahoklo, pini dak Hidipi High School along Karbi Lo Charli Asong Hidipi branch lapen Rongpi Rongthom sub branch atum chelang ropet pen pini dak leadership training biponlo. Lapen kebipon athe ke lapu henlo, Karbi Anglong lapen Karbi Lo Charli Asong atum along isi quality leadership kenangsot dokok. Laso ajoine si, laso quality leadership kapadoji aphansi lapen pen leadership kapamesen kapadoji aphansi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District atum nangchetongdunlo lapen Central Committee penta ilitum former ex President nangchetongdunlo. Lasi pini la KSA Hidipi branch lapen KSA Rongpi Rongthom branch atum aphan chorolo nelitum KSA Central Committee as well as from the KSA District Committee for organizing this leadership training. And we hope that, and nelitum believe lo de la pini laso leadership training pen dak pini nangchetongdun nimarli lapen korte nelitum KSA members atum anta la penang an alam chinilo pusi nelitum ningthelo lapen alanglitum lahai knowledge lahai training pen non kevangji KSA branch kapangtangji aphan, KSA asong pangtangji aphan alanglitum klempon pame kapo pusi nelitum ningtheponlo. Lapen pini ason athak nanglitum along kaprek a-branch along kedengponji aphan chesik do ma? Oh, nelitum kachesik do, non kaprek kaprek adim along nelitum KSA a-branch dolang, haladak ta nelitum instruction pi-etlo, lasi alanglitum non nelitum alanglitum a-date abang nangconfirmji aphan nelitum non chonghong dinglo. Lasi once nelitum date jongsi confirm lo pulote, definitely nelitum leadership training abangke bidampo, lapen kaprek kaprek nelitum resource person ta, kemesen mesen resource person ta la-an sose keponji aphansi nelitum mathaponlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Birta keme, birta keme, nanglitum aphan isi birta keme. Jongsi nanglitum hem kachokimji aphan hormu hortar kelongji aphan kiri kasiksak dokok pulote, ilitum Karbi Anglong pen kangpucheng akulat MS Hanse Brothers Hardware along humri dam-iknon. Ladak nanglitum hem kachokimji ahormu angton pen long-ikji. Lasonsi tin, electrical items, light bulb, ceiling light, fans, board, nails, plumbing pipe, rod, coil, putty, readymade doors, Sintex, tap, wash basin pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame long-ikji. Lasi humri-iknon MS Hanse Brothers Hardware. Adim lake Dongmukak Samelangso Road near petrol pump, Karbi Anglong. Ansose kachinithuji aphan la aver kipi anumber along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station kaparlo Diangmukh ahithi malom Umrangso Cement Factory along kedam adumper truck katevar atum hithi malom kapachar ajok non malom chimit mepin pen kachingkoi abirta pherangke pen birta nangpale. Dumper truck katevar atum pen Diangmukh ahithi malom kapachar ajok non malom chimit mepin pen accident kedo aputhak so-arlo atum pen kachesong padopon. Sorkar atum labangso aputhak prapjin pen dumper atruck katevar atum aphan lamtoi kipiponji aphan pachinipon. Lapen non ephrang kevangji hithi malom pen ke truck pachak longle. Lapen kesung kephovek abangphu atum aphan sorkar pen kerap kipiponji aphan ta so-arlo atum pen pachinipon. ইয়াতে লংকাটো উমৰাংচু গাড়ী আমাৰ ইমান স্পীডত মানে তেওঁলোকে নিজৰ হেৰিটো নেজানে নেকি? তেওঁলোকে জানিব লাগে যেন তেওঁলোকে এইটো ৰাস্তাত যেন এই আপোনাৰ ছাইড বামো নাই দিয়া, বিশেষকৈ বনাইছেহে, আমাৰ বনোৱাৰ কাৰণে আমাৰ ভাল পাইছোঁ, কিন্তু আমাৰ ৰাস্তাটো ছাইড বাম দিব লাগে আৰু ডাম্পাৰৰ যোনটো স্পীড আছে সেইটো কম হ'ব লাগে। কাৰণ তেওঁলোকে যি যি ল'ৰাবিলাক দিছে, ড্ৰাইভাৰবিলাক লাইচেঞ্চ দিছে, তেওঁলোকেতো একেবাৰে নেজানে, মানে চবৰ আগৰ পিনৰ পৰা মাৰি দিব, পিছপিনৰ পৰা মাৰি দিব, এনেকৈ চলি আছে আমাৰ ইয়াতে সপ্তাহে সপ্তাহে আপোনাৰ মানে এনেকুৱা এক্সিডেণ্টবোৰ হ'বলৈ লৈছে। আৰু সেইকাৰণে আমি এই ডাম্পাৰৰ যোনটো আপোনাৰ স্পীড হয়, তেওঁলোকৰ স্পীড ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে, কমাবৰ কাৰণে আমি এই প্ৰতিবাদ উলিয়াইছোঁ। আৰু যোৱাকালি, যোৱা নিশাও আমাৰ ইয়াতে গধূলি সময়ত 7টা বজাত তেনেকুৱা এজনক তেনেকুৱা খুন্দিয়ালে, পিছফালৰ পৰা মাৰিছে, মাৰি লৈ পেলাই তেওঁৰ আজি ৰাতিপুৱা 9টা বজাত ডেথ হৈছে। তে সেইটো কাৰণে তেওঁলোকক এটা ক্ষতিপূৰণ দিব লাগে। সেই হেতুকে আমি আজি প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছোঁ। আপোনালোকৰ মূল দাবীটো কি? মূল দাবীটো হৈছে যে আমাৰ স্পীড কমাব লাগে। যোনবিলাক আমাৰ ইমান ডাঙৰ হ'ব নালাগে। হয়, ৰাস্তাৰ পৰা আমাৰ লংকাৰ পৰা উমৰাংচু যোনটো ৰোড হয়, যিমান স্পীডটো আছে সেইটো কমাব লাগে। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ ৰাস্তা বনাইছে আৰু তাৰ ছাইড বামবিলাক দিব লাগে বিশেষকৈ। আমাৰ তো এটা হেৰি হোৱা নাইকিয়া কাৰণে আমাৰ ছাইড বামবিলাক আমাক ভাল কৰি দিব লাগে। আৰু বিশেষকৈ যোনজন মানুহ মৰিছে তেওঁৰ ক্ষতিপূৰণটো দিব লাগে। তেখেতৰ নামটো কি আছিলে, যিজন মৰিছে? নিৰ্মল বিশ্বাস। ইয়াৰ আগতো আমাৰ হৈয়ে আছে। কালি আকৌ নিশা ধৰক চাইকেল, বাইকে বাইকেও খুন্দিয়াইছে, এনেকুৱা টাইপৰো হৈছে মানে। মানে একে, হয়। আৰু পাঁচটা ঘটনা হৈছে একে ৰাতিতে। বিশেষকৈ ডাম্পাৰৰ পৰাই হৈ আছে ঘটনা। ঘটনাটো বেছি ডাম্পাৰৰ পৰাই হৈছে। তেওঁলোকে আগপিনৰ পৰাও খুন্দিয়াই, পিছপিনৰ পৰা মানে নেচায়। আৰু বিশেষকৈ আমাক যেন এই লাইচেন্সবোৰ পাইছে ল'ৰা, মানে খুব কম বয়সীয়া ল'ৰাবোৰে যে ডাম্পাৰ চলাবলৈ ইমানটো সাহস পাইছে, তেওঁলোকক কোনে লাইচেন্স দিছে আৰু তেওঁলোকৰ লাইচেন্স আছে নাই, এইটো বিষয়ে আমাৰ প্ৰশাসনে এইটো দায়িত্ব ল'ব লাগে, যাতে তেওঁলোকে মানে তদন্ত হ'ব লাগে। ড্ৰাইভাৰসকলে যেন এনেকুৱা লাইচেন্স আছে আৰু ইমান কম বয়সে তেওঁলোকে যেন, আমিতো দেখিলেতো বহুত কম বয়সে লাগে আৰু তেওঁলোকে কি কাৰণে লাইচেন্স, এইটো কিন্তু প্ৰশাসনে এইটো জাষ্টিচ কৰিব লাগে। এটা ঘটনা হৈ আছে আমাৰ দৈমুখ এইটো লংকা টু উমৰাংচু ৰোড। তো মই চৰকাৰক এইটো জনাব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত ছাইড বাম এটা দিব লাগে ভালকে, আৰু যোনটো ডাম্পাৰৰ স্পীড এইটো কমাব লাগে। আৰু যি ধৰণৰ প্ৰত্যেক সপ্তাহে এক একটা এক্সিডেণ্ট হৈ আছে, এইটো বিষয়ে প্ৰশাসনে অলপ তেখেতৰ চকু নজৰ দিব লাগে, যাতে এই ধৰণৰ দুৰ্ঘটনা আৰু হ'ব নালাগে। আৰু যোন আমাৰ পৰিয়ালবৰ্গ যোৱাকালি এক্সিডেণ্ট হৈছে, তেখেতসকলে আজি আমি শুনা মতে আজি 9টামান বজাত তেখেতে মৃত্যুকে বৰণ কৰিলে। তো গতিকে মই চৰকাৰৰ ওচৰত এইটো দাবী, তেখেতসকলে পৰিয়ালবৰ্গ কিবা এটা আৰ্থিক সাহায্য পাব লাগে, যিহেতু তেখেতে বহুত দুখীয়া বৰ্গৰ পৰিয়ালৰ মানুহ হয়। আৰু চৰকাৰৰ মই এইটো ডাম্পাৰৰ বিৰুদ্ধে কিবা এটা ভাল বিহিত এটা ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, যাতে ডাম্পাৰ চালকসকলে তেখেতে এডাল্ট হৈ পেলাই তেখেতে লাইচেন্স পায়, আৰু যোনে গাড়ী চলাই আছে তেখেতসকলে এডাল্ট হ'ব লাগে। কম বয়স, আজি আমি দেখি আছোঁ 12-13 বছৰ ল'ৰাবিলাকে ডাম্পাৰ চলাই আছে। প্ৰশাসনে এইবিলাক বা চৰকাৰে এইটো লাইচেন্স কেনেকৈ দিব পাৰিলে? গতিকে আমাৰ সকলো গোটেই ৰাইজৰ এইটো দাবী যে এইটো চৰকাৰে নিজৰ দৃষ্টি দিব লাগে, যাতে এনেধৰণৰ দুৰ্ঘটনা আৰু আগন্তুক দিনত নহয়। আৰু যদি চৰকাৰে এইটো কিবা এটা বিহিত ব্যৱস্থা নলয়, নহ'লে আমি আগন্তুক দিনত আৰু তীব্ৰভাৱে আন্দোলন গঢ়ি তুলিম, যাতে আমাৰ চৰকাৰে এইটো চকু দিবই লাগিব। তো ঘটনা হোৱাৰ পাছত কিবা কোনোবা অথৰিটি মানুহবিলাক আহিছে নেকি? কোনো মানুহ অহা নাই। থানাৰ মানুহ পিছত আহিছে, যেতিয়ালৈকে আমি পেচেণ্ট অলৰেডি গুৱাহাটী পঠাই দিছোঁ, ইয়াৰ পিছতে অথৰিটি মানুহ আহিছে। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, kadokave ta dome thakme kurvangthu.